السلام عليكم الإخوان، mamec teǧǧam? Aqa-wen nɛaqeb-d ɣar-wem ɣa ijj n vidéo nneɣni. Wa kkan ɣ nhar-a kkan-aɣ, aqa-wem negga atay n nneɛneɛ, aqa-wem ak ɛezzi Ɛumar, Si Buḥasan, تبارك الله عليك. Aqa-wem lmunaḍilin-nneɣ. تبارك الله عليك. Aqa-wem iggan lqiḍun n Qayed Ɛmar, qec iggan-aɣ-d atay s nneɛneɛ. والله إلا. Lqayed Ɛmar, yah. تبارك الله عليك. Ama aqa ɣar-c atay d awḍaḥ. والله إلا atay d awḍaḥ. Iwa, waxa bessif, ma. Wah. Si Muḥemmed. Min ɣa iteɛjib ubcani, min twara meskin ɣza, ɣza ubcani ɣas. Nican. Pubri waha, itɛic itawi-d areqqu n uɣrum, itawi-d ayenni n 10000 itett. Nican, nican. Ḥalal ya رسول الله. Wa yabbubu d xanect i ḥedd. Wa imseḥ bu kappa i ḥedd. Nican. Fhemt? Walakin neccin, bac a Si Muḥemmed ad inin aqa Ɛumar din. Fhemt? Wah. Ɛezzi Ɛumar, a c-seqsiɣ beɛda, a c-seqsiɣ lmunasaba beɛda, a c-seqsiɣ. Aṭas n yiwdan tuɣa zrin vidéowat-nnec, teqqaḍ-asen qa wa ǧǧiɣ ura k ij lḥizb, niɣ ca n ḥajet, arḥam tura necc di ca n vidéo, tesɣuyyud, tegged ak ca n lḥizb. Min ɣa tinid? Qqan-ac qa ɣas nani ɣ mbab ɣa Ɛumar. Wah, a Si Muḥemmed, wah, ɣar nani ɣ mbab. Necc, a Si Muḥemmed, necc mayemmi ṭṭaḥeɣ ɣa ijj umdukr-inu, Ḥafiḍ Ddurdi ɣari, d ijj umdukr-inu, d aḥbib-inu, d amdukr-inu, wagi uzzuɣ ad yarbeḥ. Necc wa xeddmeɣ ssiyasa i ubarcan. Wa xeddmeɣ ssiyasa i ubarcan. Ura i yij n lḥizb. Necc, lḥizb ubarcan, ssneɣ-t carif. Lḥizb ubarcan. Necc wa c-qqaɣ bu ubarcan niɣ d wa niɣ d wi. Necc ssneɣ lḥizb-a. Lḥizb-a inaḍel. Inaḍel zi Lyusfi l'aqdamiya, qqan wah niɣ lla. Nehni yinni tawḍ-asen wawar ak lɛamil ura ak lqayed. Neccin a twariɣ lḥizb-a n laḥrar 40 sna, wa nɣ-ggin walu. Necc wa ddiɣ bu ḍedd yijjen, illa lḥizb n laḥrar, wa uzzuɣ bu ad iqɛed di Lmeɣrib ikmer, wa ǧǧiɣ ad innaḍ waha. Di Lmeɣrib ikmer, uzzuɣ di Lmeɣrib ikmer, wa itqɛed. Wa tqebbred cek. Mayemmi wa qebbreɣ? 40 sna. Nehni dinni, wah, nehni dinni, wa ẓriɣ min ggin. Sḥess a Si Muḥemmed. Zid a ɛezzi Ɛumar, sir. Ina laḥrar-a, bac zeɛma ad awem-inin akken uhebjen belli ad ɣeyyan, أقسم بالله ḥama qqimen di ṭṭram, wa akken ur tɣeyyan ca. Ma ijjen uma d atijari, ad yadef di lwizara, ad igg ṛṛis lḥukuma. La walu. Akka, qal qseḥ ay Imeɣrabiyen. Ay Imeɣrabiyen. A Si Ɛumar, zuɣ c-seqsiɣ wah. Qqan-ac qa nehni d-yarrin ssuq. La, Si Muḥemmed. Min ɣayni, aṭas n yiwdan qqan-ac ɣayni. Wah. Ssuq-a, nnaḍel dayes. Wah. Azyed min 7 chuṛ, neccin ntnaḍel, aqc-i ijj umdukr-inu zzadi da. Wah, Buḥasan. Neccin ntnaḍel nteṭṭes da. Wa ǧǧi ijjen itwaḍa iteṭṭsen. Wa ǧǧi d ccexṣ-nni d nnayeb-nni i teqqad ila yarri-t-id ssuq, yarri-t-id netta. Aɛzizi! Ssuq-a yarri-t-id sidna! Wa t-tarrid cek, ura d wenni tuɣa yeqqan, aqa d-yarr ssuq. Ssuq yarri-t-id sidna. Ira ɣadi lɛamil. Inna-s fec-asen i ipubriyen ad aḥen ad ccen aɣrum. Bac ad tinid cek ssuq-a ad yekkes, ad kksen ina. Qa ssuq n ddewla wa t-tekkes ca aɛzizi. Awa tɣelliḍ ca ipubriyen. Amar ad fhem wa tanya bab-nnes. Ad xeddsen wa d abuhari, wa. Xas ɣari. Taɣzar wa dinni nawarni. Siwer, siwer, kemmel vidéo. Wa. Si Muḥemmed. Siwer ɣa cwi cwi, siwer ɣa cwi cwi, wa. Waǧib kidi. Maci nina qa Ɛumar ɣas tnayen iɣ mbab. Wah. Necc wa ɣari bu tnayen iɣ mbab. Necc wallah ma d acɛeḍ. Ra i Lḥaj Muḥemmed Abarec, wa ɣari kis lɛalaqa. Wa kis tɣimiɣ, necc nhar-nni, nnuḥ ɣas necc d aytmatneɣ, qibari ssuq-a ɛad ssuq-a n twara, qa wa days bu ttenḍim. Ssuq-a qa wa days bu nḍem. Ma tadfen di qumya di rwesṭ, trakturat di rwesṭ, imutan di rwesṭ n ssuq. Walakin, neccin aqa ssuq qa wa, bac akken ɣelṭen yiwdan qa wa yetɣimi ca. Wa yetɣimi ca, mamec? Wa yetɣimi ca, mamec ammu. Ssuq-a mazal ɛad, ad as-yiri tteqsim s lqurɛa. Wi ɣa iggen manaya? Ad teg ddewla. Ad teg lɛamil. Ad teg lɛamil, wa neɣ tɣelliṭen ca s laḥrar. Belli qa ad rebḥen ɛawed ad iqqim ssuq amenni. Ssuq, wa yetɣimi ca yammu. Ssuq aɛzizi, labud ad as-yiri lqurɛa. Kur ijjen ad itraḥ ɣer ubcan-nnes. Walakin kenniw thebjem-aneɣ. Aqa laḥrar, ayyaw aqa ma rebḥen laḥrar. Aqa Ɛumar wa itiri di ssuq. Bezzaf ɛlik a tinid Ɛumar d Ḥasan wa. Mayemmi cek wa tirid bu di ssuq, mayemmi cek ma. Ma ssneɣ, necc xseɣ ad xseɣ iwdan-a. Nhar-a qqan-ac qa ijj n ccexṣ qa yar-d ssuq. Netta wenni tuɣa iɛdem-aneɣ, tuɣa inna ssuq igzan wa din itiri. Cek nhar-a qa d aqa yarrin-d ssuq. Ɛzizi, ssuq a Muḥemmed Ssadis n ddewla lmeɣribiya. Ar ness iqlim Nnaḍur. Iqlim Nnaḍur, ruḥ ad taḥḍa umaɣar Nnaḍur. Xzar mamec as-ggin i Suliman Azeggaɣ. Xzar min das-xedmen. Min das-ggin? Xzar mani awren ɣer Ḥizb Laḥrar. Awren ɣer Ḥizb Laḥrar, ani yeḥma. Mayemmi, wenni tuɣa dinni 6 snin, wa iggi walu. Xzar min qqan Suliman Azeggaɣ. Suliman Azeggaɣ, rrajul ṭayyib, yeɣra, mutaqqaf. Tuɣa ikka-s-nni, Allah yerḥmu, Mass Mustafa. Ijja ttarix d acemrar. Wa ijji bu inna ɣar ijj n ttarix. Ijja-sen ijj n ttarix Mustafa Azeggaɣ di Nnaḍur. Ijja, Allah yerḥmu bi reḥmati lillah. Ijja ttarix ɛajib. Wa ijji bu, wa yuca ḥedd, wa yexḍif ḥedd. Nehni Izeggaɣen n Nnaḍur xedmen Nnaḍur. U ncallah ntettar i Suliman Azeggaɣ ad iqɛed di ddayra-nnes, ad iqɛed ncallah ṛa'is lbaladiya, iqqa ɣ ṣḥab Nnaḍur. Necc qa wa ddiɣ bu d mmi-s, ḥeqqan d mmi-s n Nnaḍur, walakin d Ubu Yefran, mmi-s n Xmis Aqdim. Necc qa ɣawem a ṣḥab Nnaḍur. Ay Gulaf! Cwa, cwa. Anta ya Ɛziz. Aṣḥab, lmuhim aṣḥab jjutiyet. Ay Cumay! A tareqqa! Ay abarraqen! A tettakken i wa tgem fus g fus, a temḥam iwdan-a, iqqal ad awem-ɛedren Nnaḍur. Kenni udfen-awem dinna iwdan-a si Nnaḍur, d lmurtaziqa, wa ǧǧin bu d yat bab n tmurt. Azeggaɣ d mmi-s n tmurt aṣili. Nezzu, as-teččem fus i umeddukel-nwen, ad yerbeḥ ncallah. Ac seqsiɣ da g Uzɣenɣan, wi ɣa iqɛden a Ɛziz? Wi ɣa iqɛden da g Uzɣenɣan, cek ssned. Ncallah, necc tettaɣ ccurafa, wa zemmaɣ ac ḥekmeɣ a Si Muḥemmed, wi ɣa yerbḥen di ṣṣenduq. Walakin cek wi texsed ad yerbeḥ? Necc uzzuɣ ad qɛden Ḥizb Littiḥad Lictiraki. Aqa cek Littiḥad Lictiraki. Necc Ḥizb Lictiraki, qqaɣ da zi ssettinat, zi ssettinat, nehni tqawamen x Lmeɣrib ikmer, tuɣa ggin-asen Imeɣrabiyen ad rebḥen 60 duru, ad qqimen s tarwa-nsen s kulci. Walakin, talfen-aneɣ-d iwdan-a, ɣeṭṭren, iryazen, ɣeṭṭren, ixeṣṣ asen-teččem fus, asen-teččem fus. A Ɛziz Ɛumar. Aṭas n yiwdan qqan-ac qa Ɛumar, qa mara laḥrar tuca-s melyun frank ɣas iraḥ. Min tennid a xuya Ɛumar? Necc as-iniɣ bezzaf ɛla baba-k, wenni t-innan. Bezzaf ɛla baba-k. Necc, a wem-d-iniɣ ijj n wawar. Uqsimu billah ɣari tarwa-inu. Kur aseggas tuɣa srusan-ayi-d 10 melyun ɣer tsunta. Walakin, wa racceɣ illa ya Ṛebbi. Necc tmenyat n yiwdan, wa ǧǧiɣ mi zzasen tɣaggeɣ. Mara awiɣ-d 200 duru-inu, wa tneffḥeɣ, wa sseɣ ccrab, wa tkeyyfeɣ taḥcict. Walakin, wa fessdeɣ. Walakin kenniw, necc twariɣ kenniw, licaɛat ad d-teǧqem x ssuq, d iryazen, cek wa da iruḥ bu rḥar ac-iniɣ abarcen. Necc uqsimu billah, ya abarcen, ya frank-nnes, ad ḥarqeɣ di lwesṭ n tmessi, mara cciɣ aqc d ijj umeddukel-inu cahed, necc ya frank-nsen, necc ɣari ttarix d ameqqran, necc lɛaila-inu, aqa temsiqdeɣ akis nexxu, di ddca, x laḥrar, x laḥrar, iḍenna farqen aḍir, di lwesṭ n ddca, bac ad ssexsan tanewwact. Walakin, necc qqaɣ-asen i yiwdan-a, hayhat, minzi teccim agra n ɛmumi-twen, teccim agra n aytma-twen, qa tfarqem di ddcar, qa tfarqem di ddcar, ad tessexsam pubri ay ujir. Walakin, necc qa qqaɣ-awem, uqsimu billah, ya tanewwact-nni texsar, niɣ terbeḥ, neccin qa neqqim d iryazen, wa ntemsɣi, wa ntmarhi. Cukran a Si Ɛumar, cukran a Si Ɛumar x lkalima. Si Muḥemmed. Zid. Ac-iniɣ, minzi yus-d ɣari ijj n lmeḥḥaṭ ssa zi Ɛumar, inna-s i ijj umeddukel-inu, Inna-s aqa-s g nqarb. Necc qqaɣ-ac ay aryaz. 12 wa 12. Wa da yettseqqi Ɛezzic Ɛumar. Wa da zzemma di Ɛezzic Ɛumar. Bac ad ayi-tiniḍ Ḥafiḍ Ddurdi, necc Ḥafiḍ Ddurdi tɛawaneɣ-t, wa ǧibuɣ laṣwat, wa ɣari ḥedd di lɛummal, walakin twariɣ-t d ij n ccexṣ, d ij n waryaz, d ij n waryaz di lɛummal. Ssneɣ-t. Mayemmi d ij n waryaz itic fus i ipubriyen, itic fus i ipubriyen. Walakin iwdan-a, wellah ḥama tendmem, wellah ḥama tendmem x tedbiɛt, wellah ḥama tendmem x leḥrara i teggem. Ẓar i ccabab, tbarek Llah, xzar. Ina, mara iqɛed Ɛezzic Abercan, wellah, ncallah, ḥama iwḍef-iten marra. Mayemmi, nhar-a Abercan iwḍef ij lɛadad di Nnaḍur, di lmenṭaqa-ya, iwḍef-iten di Lmuyyi, di Bni Nṣar. U mazal ɛad ad ikemmel Lmuyyi n Buyafa. Wa ten-iwḍef, mayemmi tekkan-d rebɛa n lmurtaziqa, rebɛa n iceffan, sɣuyen-d zi Buyafa, qqan-as aqa yuca tamurt. Ɛzizi, isɣa-xak, isɣa-xak Ubercan. Tuɣa teǧǧuzeḍ bac ad traḥeḍ ɣer lxarij, bac ad thuyaḍ ɣer lxarij. U mi thuyaḍ ɣer lxarij, isɣa-xak tamurt. Tarriḍ nhar d aceffar, twariḍ tamurt mayemmi ɣas lmusteqbel, idwer ɣas Lmuyyi, netta Abercan, wa yuca ḥedd, qa ɛib u ɛar a tini. Ini-as tbarek Llah waqc, subḥanak ya Rebbi, tbarek Llah. Ẓar xan ccabab, mayemmi ccabab-a, kkan-d rebɛa n lmurtaziqa di ddcar-nneɣ, ḍeyyɛen ij upubri, asuḍir, farqen aḍir. Farqen aḍir, ɛib, mayemmi twaran Ɛumar Ɛzizi tessen. Ɛumar Ɛzizi tessen. Wa nǧibu d am dduc lawen hni. Inni ssneɣ-ten d kubardit, ssneɣ d ccmayet. Ṣafi, d aytma, walakin d icemmatiyen, d ixbaciyen, dinni ijjen g ixerbaciyen, dinni tnayen gad ḥedd uɛri, ḍeyyɛen ipubriyen bac ad ixser. Neccin tettara s uḥenjar-nni. Waǧi d amdukr-inu, waǧi d familya-inu, wenni ǧǧa, wenni ɣari di ddcar, ssneɣ-t belli wenni wa ineffeɛ wa iḍarri. Wenni ma xseɣ ad iniɣ ca n wawal, cclaǧa-inu, d aḍeggar n mmi-s ɛenti. Walakin ssneɣ ila wa itegg ca, wenni ma itɣa ndhen, mani tɣa ndhen ad yuyu, mani tɣa ggen ssrimt ad yuyu. Walakin necc uzzuɣ ccabab ad kkan yaryazen i wa iteggden, yaryazen i teǧǧa lɣira. Fehmeḍ? Walakin a Ssi Muḥemmed, necc twejjeɣ-d lkalima i ṣḥab Nnaḍur am kemmren. Ad ṣewwten, ad ṣewwten x tnewwact. Di Nnaḍur ad tettaɣ-awem Suliman Azeggaɣ. Mayemmi, necc wellah ma ssneɣ-t. Necc Azeggaɣ wa ɣari kis bu lɛalaqa. Walakin Mustafa, necc tuɣa ssneɣ-t, tuɣa ssneɣ ij n waryaz, necc nnan-ayi di lwesṭ n Mulay Yeɛqub di Fas. Inna-yi uberlamani, inna-yi ɣawem dinni, tuɣa ɣawem dinni ij n ccexṣ, Allah yarḥmu bi reḥmati llah, d wenni tuɣa dinni d aryaz di Nnaḍur, Azeggaɣ. Walakin necc tettaɣ igunaf, icumay, itaɛeqqa, ipubla, iberraqen, tettaɣ ad kcen fus i Uzeggaɣ, ad s-qeɛden ncallah, ad iwar rais lbaladiya, ad iqeɛɛed ɣa ca nniḍen ncallah. Mayemmi, ij rrajul iɣra, wa tewwit bu ijjen d azeɛɛuq wa iɣri. Neccin nuzzu, neccin tanewwact-a, bac a s-tinim Abercan wa iɣri. Neccin wellah ma icqa-ya Ubercan. Necc uzzuɣ ad nesqeɛɛed tanewwact mani ma di nita, mani ma di Nnaḍur. Mayemmi lḥizb-nni carif, carif tuɣa iqqar la, iqqar la i lwizara, iqqar aqawem lḥukuma. Ccabab a ɣasen tiri mandat-nsen marra, a ɣasen tiri marra mandat-nsen. Walakin kenniw, necc twariɣ wi tأyiden ina, leḥrara, tأyiden-ten ɣa ayenni menɛen tmenyat, ɣa ayenni menɛen leflus. Necc qa xezzaɣ di kulci, uqsimu billah, ya wenni tأyiden, wenni imesḥen lkappa i tedbiɛt, wenni imesḥen lkappa i tedbiɛt, necc iqqar-awem-d Ɛzic Ɛumar. Necc aqa d mmi-s n laṣel. Necc qa wa ḥfijeɣ frank zeg ijjen. Aqa-wem iwdan da marra cahden ɛliya. Necc yat tmenyat-nsen. Iberlamaniyen niɣ n tterciḥ. Necc carif. Walakin necc tmenniɣ i ccabab Umezɣenɣan d Nnaḍur d Uɛarwi d Serwan d Bni Sidan, mara nehni d asen taneqqit n yimsermen, mara d asen ddin islam, ad beɛden i yiwdan-a ixsen a xen-steɛmaren s refrus. Neccin aqa nxezzar di kulci. Aruḥet ay aytma ɣer Ddar Lbiḍa. Wa xezzret mamec asen-teggen. Wa qqaren-as ruḥ ad teggeḍ ttijara. Aḥeyyad i lwizara, lwizara wa tǧi bu nnec. Lwizara a t-yawi ijjen, a tiri ɣas reɛqel, ɣas lfikra. Wa t-yawi ijjen iznuza ifunasen, iznuza imendi, iznuza ṣarbaw. Neccin qa qqaɣ-awen tidet a aryaz. Aqa ɣaneɣ iryazen wa nqeṭṭeɛ bu, marra ma nini. Walakin daneɣ ijjen lbeɛḍ n lmurtaziqa. Daneɣ ijjen lbeɛḍ n lmurtaziqa drus. Daneɣ lbeɛḍ n ccmayt drus. Ixeṣṣa wa ɣasen tesram ca ay aytma. Wa ɣasen tesram ca. Bac wa kelli wa ḍeyyiɛen. Ruḥet, necc wa wen-qqaɣ bu, ruḥet akwa. Walakin ḥeydet ɣir rḥizb-nni. Rḥizb-nni necc qqaɣ-awen da. Axzar min dawem igga g Uzenɣan niɣ di Bni Sidan. Ac iniɣ ɛawed i wa yeqqan abarcen. Yat tidet. Wa wi sen-iggin abrid-nni. A wi sen-iggin zi Larebɛa ar Buyafa. Awi-d wi t-iggin. Netta wa ǧi bu d mmi-s n Yat Sidan. Igga-asen abrid. U nhar armuyi, nhar armuyi, ncallah, dinna ɣa ikemmel. Ccabab ad t-warin. Ncallah, marra ad xedmen. Wa kisen ibedd. Bac wa d-tisen bu zi barra. Ad aneɣ-irin da. Ad ḥekmen di rmuyi. Ad ḥekmen i aytmatneɣ. Ad aḥen tawa-nneɣ ad xedmen. Necc aqa ɣari 70 sna. Qa wa tekkaɣ bu ad aḥeɣ ad xedmeɣ ḥal. Cwiṭ ḥwa ad xedmeɣ. Walakin cqaɣ-awem, ɣawem tawa-nwem d imeẓyanen. Ɣawem tawa-nwem qa tqeɛɛdem. Walakin aja Si Muḥemmed. Aja, maɛlic. Ḥess a Si Muḥemmed. Zid ɛza. Neccin ay qqan. Ma d lhadaf-nsen n tedbiɛt? Ma d lhadaf-nsen n tcekka n tedbiɛt? Ma d lhadaf-nsen n tcekka n leḥrar? Ma d lmeɛna? Mayemmi? Iɛemmer-awem jjib ɛzizi. Cqaɣ-awen tidet zi Ɛumar Ayt Menzi. Ɛumar Kasmun d Azɣenɣan d Nnaḍur. Di lwesṭ n Nnaḍur, seqsa bnadem akidi. D rreɛnayi. Leḥzab. Amunni n lkitab. Amunni n tlewwact. D rreɛnayi. Nnan-ayi ya Mɛlik. Ya Mɛlik, a bnadem a Ɛumar. Nnan-ayi qa neccin wa c-nessin, nxezzar-ic ɣa di vidéo. Neccin, inna-yi netḥeyyac. Mɛlik, maca da marra iryazen, wa ǧi d iḍemmaɛen, wa tmenzin s uyaziḍ, wa tmenzin s uḥuri. Walakin, a Si Muḥemmed, min d ac ɣa iniɣ, necc qa tettaɣ, twajjaɣ, ict lani n yitan aqa-n ɣaneɣ di ddcar. Ict lani n ikelbiwen aqa-n ɣaneɣ di ddcar. Necc qa twejjaɣ-asen lkalima. Wellah ma temmutem d imedrar. Wellah ma temmutem d imedrar. Ya igran-nni ɣawem. Mayemmi twaram Ɛzic Ɛumar itnaḍal x manaya. Ɛam, ɛam knu tesram ay di ssuq. Necc sɣuyyuɣ. Tfuɣ 800 i ɣawem. Mayemmi tɛeccem a lmunafiqin. Tɛeccem ikubarḍiten. Wenni ixs ma teggem dinni. Ma ifehhem, ma yeɣra, ma yessen ma yesɣa-yek. Walakin qa ɛib uɛarxawem, necc qa ken-wajheɣ i ṭul lḥayat. Necc usiɣ-d ggiɣ ɣar abrid ɣa hewwah n yemma. A tusim teqqad-ayi qa d amwar. Necc wa c-ttarriɣ ca idammen deg uɣembub. Usint-id yessma nnan-ayi kkes, maɛlic, a umazdam. Truḥem. Ɛzizi, xsem a xas bellɛem tawwart. A lmunafiqin, a iceffar. صافي، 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 كفاية. السلام عليكم. كفاية.